Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih zanc naaiv mbuo aengx buangh doic naaiv ช่อง Iu-Mienh. Yie liuz, ih zanc yie yiem nyei yienh si ndeic oc. Yie zuangx yienh si maaic. Liuz mienh muoz-doic haaix dauh zuangx yienh si maaic, oix hiuv gorngv maaih yietc nyeic hnangv haaix nor, gan jienv daaih mangc oc. Mbuo zuangx yienh si ndau naaiv mbuo zuqc wetv fong. Gorngv ndau zietc nor, haiz yienh si daaih ninh mv cuotv, maaih deix cuotv daaih ninh yaac mv nzueic. Liuz mbuo zuqc wetv jienv zuonx bun lungh duih mbiungc wuom ninh mv yiemx, yienh si cingx daaih nzueic. Naaiv nyei yienh si nyim deic oc. Mv zong naaiv yie zuangx zoux nyim. Liuz mbuo zuangx yienh si maaic naaic, mbuo ganh oix zuqc maaiz nyim. Gorngv mbuo maaiz nyim nor, mbuo mv zuqc njiec buonv camv. Mbuo haiz yienh si naaic, mbuo zuqc nyormh jienv ndie oc. Mbuo nyormh jienv ndie nor, norqc o haaix, gaeng o haaix, mv daaih nzaaux mbuo nyei nyanc. Mbuo mingh mangc gaax nyormh ndie naaic hnangv haaix nor nyormh. Mbuo nyormh yienh si nyim naaic hnangv naaiv oc. Mbuo oix zuqc nyormh ndie bun mbuo nyei yienh si nyim mv dungx jiex mbuov. Mbuo nyormh liuz, mv nzunc mbuo zuqc nyormh cie youh. Mbuo nyormh cie youh bun gaeng o haaix, norqc o haaix, mv dungx daaih giuv mbuo nyei. Mbuo nyormh yuonh liuz, mbuo nyei yienh si nyim naaic ninh ndorn. nzunc mbuo yienh si nyim ndorn mbuo oix zuqc nyormh saaiv, wuov daaih nzauc nyei saaiv wuov nyungc oc. Mbuo nyormh jienv liuz, mbuo nyei yienh si nyim nqaai. Liuz mv nzunc nor, mbuo dorh mingh haaz duqv aqv. Haaz yienh si naaic mbuo ganh oix zuqc mangc oc. Gorngv hnangv nqaai gorngv nor, mbuo oix zuqc haaz maac deix. Mbuo haaz liuz yienh si, mbuo oix zuqc an buonc. Oix mbuo nyei ndeic naaiv buonc oix mbuo ganh zoux. Oix mbuo nongc mbieqc korng caux ngongh nqaiv ipv daaih. Mv nyungc buonc naaiv mbuo nongc naaic lai yaac nzueic, ndau yaac nongx. Mbuo haaz liuz yienh si, mbuo oix zuqc lorz mbiauh nqaauv daaih gomv jienv. Yienh si naaic ninh oix ndau nyiemz. Gorngv hnangv mbuo gomv jienv mbiauh nqaauv nor, mbuo nyei ndau ninh mv nqaai siepv. Yienh si cingx daaih nongx, yienh si cingx daaih nzueic. Oix mbuo ndeic nyei wuom naaic, oix mbuo sorqv ndau-ndiev nyei wuom daaih nongc oc. Naaiv yienh si duqv 40 hnoi, hlo lomh naaiv aqv oc. Liuz mbuo baeng maaic duqv aqv. Mbuo baeng naaic mbuo oix zuqc lemh jienv nzungh. Nzungh naaiv ninh ndaang, zoux lai yaac kuv, oix zuqc nongc lemh jienv nzungh hnangv nor. Naaiv mbuo hnangv naaiv baeng daaih mbuo ziouc maaic aqv oc. Mv dungx dorh mingh nzaaux. Gorngv hnangv mbuo dorh mingh nzaaux nor, ninh haih huv nyei. Mbuo baeng daaih liuz mbuo zuqc nyatv jienv dorh jienv mingh maaic aqv. Norm clip naaiv yie gorngv taux zuangx yienh si, gaeqv yienh si maaic nyei jauv-louc dorng nzengc njiec mbuo naaiv. Mv dungx la'kuqv กดติดตาม jienv nyei ช่อง oc, กด norm dorngx oc, nyei fangx naaiv. Liuz haaix hnoi haaix zanc maaih ziangh hoc mbuo aengx daaih buangh gorngv waac nziaauc. Ih hnoi yie laengz zingh camv oc.